Guna memenuhi permintaan warga, terutama kaum milenial akan mobil sporty, maka Wira Toyota Cabang Banjarmasin meluncurkan produk terbaru, yaitu Toyota Neo Agya. Peluncuran berlangsung di showroom dealer Wira Toyota Banjarmasin, Jalan Ahmad Yani, Pal 10, Kabupaten Banjar, baisukan Sabtu 21 Maret 2020. Modern sporty seperti apa, atau ada pertimbangan merek lain? Nah, ini sekarang. Guna memenuhi permintaan warga, terutama kaum milenial, akan mobil sporty, maka Wira Toyota Cabang Banjarmasin meluncurkan produk terbaru, yaitu Toyota New Agya. Peluncuran berlangsung di showroom dealer Wira Toyota Banjarmasin, Jalan Ahmad Yani, Pal 10, Kabupaten Banjar, baisukan Sabtu 21 Maret 2020. Kepala Cabang Wira Toyota Banjarmasin, Stefanus Dua Jandinata, wayah ditakuni Prima TV memadahkan, New Agya memiliki penampilan sangat sporty wan stylish, sesuai dengan kebutuhan kaum milenial. Dengan mengusung beberapa fitur modern nang cukup nyaman, mulai start up engine nang menggunakan tombol wan audio dual zone. Khusus New Agya, pihaknya targetkan penjualan di Wira Toyota Group sekitar 50 hingga 70 unit sabulannya. Dari sekitar 2.000 unit produk Toyota nang dijual di dealer Toyota tersebar di Kalimantan Selatan ini, untuk varian Agya berkontribusi sebanyak 500 unit. Sehingga diharapkan dengan penjualan produk baru New Agya ini, maka bisa mendongkrak penjualan sebanyak 20 hingga 25%. Menurut Stefanus Dua Jadinata, tantangan terbesar nang dihadapi saat ini yaitu kondisi perekonomian baik nasional maupun Kalimantan Selatan nang sedang lesu. Ditambah isu virus corona nang mulai merebak di Kalimantan Selatan. Bahkan secara market untuk kendaraan roda empat terjadi penurunan nang cukup signifikan, di mana pada tahun 2019 lalu mengalami penurunan sekitar 20% lebih. Model yang terbaru ini lebih, desainnya lebih sporty dan lebih memenuhi kebutuhan anak muda di modern. Setelah itu juga beberapa fitur yang lebih stylish, habis itu desain bumper yang lebih sporty, fitur-fitur kenyamanan yang lebih ditingkatkan seperti smart stop button, smart stop engine, ya, sorry, smart stop engine. Terus juga dilengkapi dengan audio dual zone, di mana penumpang itu bisa mendengarkan audio yang berbeda. Jadi di depan bisa mendengarkan mungkin CD, di belakang bisa mendengarkan radio. Jadi dengan speaker yang terpisah. Khusus New Agya ini kita karena modelnya memang desain terbaru, kita targetkan itu penjualan di Wira Toyota Group itu sekitar angka 50 sampai 70 unit per bulan. Dari total penjualan Toyota itu kita di angka share Toyota itu sekitar 2.700, penjualan Wiranya itu di angka sekitar 2.000 unitan. Itu kontribusinya Agya itu sekitar 500-an unit.